Nyob zoo sawv daws, ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, thov peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej foom koob hmoov rau nej sawv daws thiab. Yog ua li cas kuv thiaj li tawm hauv txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg, thiab kuv ho los mus ntseeg tus Vajtswv zoo li cas lawm, hu li cas lawm? Lub sij hawm no kuv los mus qhia kuv tus kheej hais tias ua cas kuv ho tawm. Tab sis ua ntej ntawd kuv los nyeem ob nqe Vajtswv txoj lus coj los rau peb mloog. 1 Yauhas tshooj 4 nqe 1 thiab nqe 3. 1 Yauhas tshooj 4 nqe 1 thiab nqe 3. Tshooj 4 nqe 1 hais no hais tias, cov phooj ywg uas kuv hlub, nej tsis txhob rawm ntseeg txhua tus uas khav hais tias lawv muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig. Nej yuav tsum ua tib zoo xyuas saib tus ntsuj plig ntawd puas yog Vajtswv tus tiag, rau qhov muaj cov xib hwb cuav ntau leej tawm mus qhia rau txhua qhov txhia chaw lawm. Qhov tseem ceeb hauv no yog qhov kuv xav hais yog qhov hais tias, rau qhov muaj cov xib hwb cuav ntau leej tawm mus qhia rau qhov txhia chaw lawm. Ntawm nqe 3 hais li no, tiam sis txhua tus uas tsis lees hais tias Yexus los yug ua neeg, tus ntawd tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig. Tus Ntsuj Plig uas nws muaj ntawd yog Yexus Khetos tus yeeb ncuab tus Ntsuj Plig, thiab nej twb hnov lawm hais tias nws yuav los, nim no nws twb los nyob hauv ntiaj teb no lawm. Qhov ntawm no hais txog lo lus tias nim no nws twb los nyob hauv ntiaj teb no lawm. Rov qab los mus phim rau lo saum toj nqe 1 ntawd, Yauhas xav qhia rau tiam neeg thaum ntawd kiag lawm hais tias nim no, thaum ntawd twb yeej muaj kiag cov ntseeg cuav lawm. Thaum Yexus cov tim thawj tiam ntawd twb yeej muaj cov kev ntseeg cuav tawm, cov xib hwb cuav tawm mus qhia rau txhia qhov txhia chaw lawm, mas cov ntawd twb tau txais dab Ntxwg Nyoog tus Ntsuj Plig lawm. Ces thaum ntawd twb yeej muaj kev ntseeg cuav lawm. Yog li no mas mus qhia txhua qhov lawm no mas puag thaum ntawd yeej muaj kev ntseeg cuav lawm, mas niaj hnub nim no peb los ntseeg Vajtswv no los peb yuav tsum ua tib zoo xav txog lub hauv paus ntawm peb txoj kev ntseeg ntawd thiab. Nyob tsam ho los ntseeg raug lawv txoj kev ntseeg ne, cov cuav ntawm txoj kev ntseeg ne, ho tsis raug txoj tseeb ne. Tej no yog tej ua rau peb xav. Qhov uas ua rau kuv tawm hauv lub koom haum txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg, qhov thib ib, mas kuv pom hais tias txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg uas peb ntseeg ntawd, nws tsis lees thiab txais yuav cov xib hwb lossis cov neeg uas ua tau txuj ci tseem ceeb kho mob kho nkeeg ntxiab dab. Nej yeej tsis pom ib tug xib hwb lossis ib tug Vajtswv ib tug neeg uas ua tau txuj ci tseem ceeb kho mob kho nkeeg tuaj txog tsuj hauv nej lub pawg ntseeg, hauv nej lub thaj tsam, hauv nej lub zos huam. Qhov no yog qhov uas kuv pom tau hais tias txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg tsis lees yuav Vajtswv cov tub txib. Piv txwv, xib hwb Xa Las Vaj yog ib tug uas ua tau Vajtswv tes hauj lwm zoo kawg nkaus, qhia moo zoo tau zoo kawg nkaus. Nws mus ua txuj ci tseem ceeb xws li kho mob kho nkeeg, ntiab dab, nws ua tau tag nrho los ntawm Vajtswv los. Nws niaj hnub tuav Yexus lub npe ua neej. Tab sis xib hwb Xa Las Vaj lub npe Xa Las Vaj nyob rau zeev xaib kev ntseeg cuav rau ntawm kev ntseeg Vaj Peb Leeg. Qhov thib ob, txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg qhia hais tias thaum Yexus tiam thiab cov thwj tim tiam no ces thiaj muaj txuj ci tseem ceeb xws li kho mob kho nkeeg thiab dab, kho mob kho nkeeg txuj ci tseem ceeb. Nim no twb muaj Vajtswv phau ntawv uas yog Vajtswv txoj lus qhia meej meej, qhia kev ua neej, qhia mus ntuj ceeb tsheej lawm ces tsis muaj tej ntawd lawm. Nco ntsoov, Vajtswv tsis hloov, yav tag los nag hmo zoo li cas, hnub no tag kis mus yav pem suab ib txhis zoo li ntawd. Qhov thib peb, txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg muaj ntau yam lub koob tsheej nyob rau hauv tsuam txoov, lossis kev ntseeg nyob rau hauv tsuam txoov. Txawm lub siab tsis qaug mus rau yam ntawd no los yeej los nyob rau hauv tsuam txoov. Xws li koob tsheej lossis kev cai Valentine, kev cai niam hnub txiv hnub me nyuam hnub, muab coj los ua rau hauv pawg ntseeg. Koob Tsheej 12 hlis ntuj hnub 25 12 hlis ntuj tias Yexus yug hnub 25, niaj hnub nim no hloov me ntsis tsis ua hnub 25 lawm, los yeej yog tib lub ntsiab lus xwb. Ib yam li Valentine, qhov zoo mas yog nkawm niam txiv muaj kev zoo siab, tiam sis xaim za ib qho sab tod sawv daws tsis nco qab thiab tsis paub txog, lossis paub tab sis mas tsis quav ntsej. Xyoo no nkawm niam txiv no ua tau, xyoo tom qab doov lub sij hawm ntawd muaj kev sib ceg tsis sib haum xeeb lossis tsis nco qab lawm, tsis yuav ib lub paj lossis tsis nco qab txog qhov ntawd lawm, tus niam tsev chim siab, tus txiv tsev hnub yug chim siab, tus me nyuam hnub yug chim siab, niam thiab txiv hnub yug cas yus tej me nyuam yuav ruam luaj lossis yus tej me nyuam yuav tsis ua li no rau yus kom yus zoo siab muaj kev kaj siab lossis vees ntau yam. Valentine es hwm npaum li ntawd, ua rau tej nkawm niam txiv ib txwm luag yeej nyob toj siab luag yeej tsis yoos txog tej no, tiam sis muab coj los ntxig los mus qhia rau sawv daws, qhia rau sawv daws kom ua li ntawd. Ua li ntawd, xyaum ua li ntawd, kev vam meej yuav tsum muaj tej no. Valentine yog leej twg? Nej taug saib Valentine yog leej twg, lub ntsiab yog li cas, peb ua Valentine yog ua dab tsi? Koob Tsheej 12 hlis ntuj, tsob ntoo thuv ntawd yog dab tsi, piv txog dab tsi? Lub hnub qub piv txog dab tsi? Cov txiv nyob ncig lees ntawd yog dab tsi? Lub mos quag ntawd yog dab tsi? Cov daus ua ib co paj coj nkaus daus ntawd yog dab tsi? Tus yawm laus ntoo ib lub mos liab liab ntawd yog dab tsi? Ntau tsav ntau yam, nws muaj nws ntsiab lus mus tag, muaj keeb kwm nyob rau hauv txoj dab neeg ntawd tag. Peb mus khaws cov ntawd los ua, nws tsis phù hợp Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 15 nqe 9 hais tias, qhov uas lawv pe hawm kuv tsis muaj nuj nqis, rau qhov lawv muab neeg tej kev cai coj los qhia cuag nkaus li uas kuv tej kev cai. Qhov thib tsib, qhov thib plaub, lo lus tias Vaj Peb Leeg no tsis tshwm muaj nyob hauv Vajtswv phau ntawv uas yog Vajtswv txoj lus. Qhov no yog qhov tseem tseem ceeb uas qhov uas muaj nuj nqis na. Ib tug Vajtswv hais tias Vaj Peb Leeg no yus ntseeg no mas nws yuav tsum tshwm hauv nws phau ntawv, mas thiaj li muaj zog qhia tau hais tias muaj tseeb. Tab sis nrhiav chiv keeb ntau plaws tshwm sim nws tsis pom lo lus tias Vaj Peb Leeg no tshwm ib zaug li. Qhov no yog qhov đáng nghi. Qhov thib tsib, lo lus tias Vaj Peb Leeg no yog ib lo lus nyuaj to taub, nyuaj to taub. Thaum peb los ntseeg kiag tsis ntev peb yuav tsum tau kawm zau li. Yuav tau kawm txog yus lub hauv paus yus ntseeg ntawd mas yus mus txog qhov twg tej los yus thiaj paub hais tias yus lub hauv paus yog lub twg. Yog mas Vaj Peb Leeg yog lub hauv paus ntawm txoj kev ntseeg peb ntseeg ntawd. Peb leeg yog ib tug Vajtswv, lossis muab hais lus Nyab Laj kom yooj yim to taub tias Chúa Trời ba ngôi, Đức Chúa Trời ba ngôi, có nghĩa là một Đức Chúa Trời nhưng mà có ba ngôi, ba thân vị, peb leeg, tab sis yog ib tug Vajtswv. Hais mus hais los hais tsis haum. Peb tus Vajtswv tab sis yog ib tug, ib tug Vajtswv tab sis peb leeg. Thaum kawg muaj ntau txoj kev xav. Yog li no, Leej Txiv hais lus saum ntuj tuaj, Yexus ua kev cai raus dej tawm los, tus nquab ya los tsaws plho. Qhov Yexus pom tus nquab ya los tsaws plho saum Yexus xub pwg, Leej Txiv hais lus saud tuaj, tus nquab nyob ntawd thiab Leej Tub nyob ntawd thiab, txov ntxag peb leeg. Es hais mus hais los hais tias tsis yog peb leeg na, yog ib leeg na no xwb, ces yeej tsis haum li, ces tsis to taub meej, qhia nyuaj heev, ces tsuas yog kawg rau lub khob ntim dej hiav txwv lawm xwb. Ib qho yog qhov li ko. Qhov tseem ceeb, txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg lossis lo lus peb leeg no, nws tshwm 300 xyoo tom qab Tswv Yexus yug lawm. 300 xyoo tom qab no mam li muaj ib tug uas lub npe hu ua Tertullian, Tertullian, Nws los siv lo lus tias Vaj peb leeg ces thaum ntawd mam li ciaj sia ciaj sia thiab los txog niaj hnub niam no. Lub sij hawm thaum nyuam qhuav pib muaj lo lus tias Vaj peb leeg es luag muab sau ua zauv liv rau hauv txoj kev kab li kev cai ntseeg no mas, yeej muaj kev tsis sib haum xeeb nyob rau hauv, yeej muaj ob peb pab nyob rau hauv tsis sib haum xeeb. Tsis sib haum xeeb vim rau qhov lo lus Vaj peb leeg no mas nws tsis phù hợp. Ho cov hais tias Vajtswv yog tib leeg xwb no mas, ho los ob tog no los sib cav mas tsis phù hợp. Ces yeej muaj teeb meem li ntawd thiab. Niaj hnub nim no peb los ntseeg Vajtswv no mas peb yeej zoo siab xwb, tsis muaj qhov xav hais tias yog ib tsam cuav ib tsam tseeb no, tsis muaj qhov xav li ntawd. Peb los txais yuav Vajtswv ces ntev tom qab ces peb mam li los mus bảo vệ yus txoj kev ntseeg ntawd tias yus txoj tseeb no, hais li ntawd xwb. Ces txhua yam muaj tom tej no ces tsuav yog tsis yog yus li, tsis yog li yus txoj lawm xwb no ces cuav tag nrho tsis muaj ib txoj tseeb li. Tig rov qab los xauj yus txoj kev ntseeg, lub hauv paus ntawm txoj kev ntseeg. Thaum kawg no, yog li no kuv ho los mus ntseeg tus Vajtswv twg lawm? Qhia rau sawv daws hais tias Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, nej tsis txhob txhawj, nej tsis txhob nyuaj siab, nej tsis txhob txhawj, nej tsis txhob txhawj thiab tsis txhob nyuaj siab, nej cia li ntseeg Vajtswv thiab ntseeg kuv. Muaj ob qhov ntawm no, ob tus ntawm no peb ntseeg. Tus thib ib yog Vajtswv uas yog Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej. Tus thib ob yog Yexus. Ob leeg riêng biệt, tsis txhob muab hais tias Leej Txiv yog Yexus, Yexus yog Leej Txiv yog ib tug. Nws tsis yog, nws yog ob tug. Es ua Vajtswv tsaug, sawv daws nco ntsoov hais tias peb sawv daws yeej pom hauv ntiaj teb no hais tias muaj ntau ntau txoj kev ntseeg. Peb sawv daws yeej pom hauv ntiaj teb no tias muaj ntau ntau tug Vajtswv, tiam sis kev ntseeg tsuas muaj ib txoj thiaj tseeb xwb. Tiam sis Vajtswv tsuas muaj ib tug thiaj yog tus loj uas yog tus loj kawg nkaus xwb, tus tsim ib puas tsav yam xwb. Tus Yexus qhia uas yog Leej Txiv, tus ntawd yog tus tsim ib puas tsav yam. Nws tsim Yexus, nws tsim cov tim tswv, nws tsim lub ntuj thiab ntiaj teb, nws tsim peb tib neeg. Tsis txhob muab Yexus los mus, tsis txhob muab Yexus yuam hais tias Yexus yog Leej Txiv, tsis txhob muab Leej Txiv yuam los hais tias Leej Txiv yog Yexus es yog ib tug. Txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg luag muab coj los mus yuam li ntawd. Yog no yuam kev lawm. Txoj kev ntseeg Vaj Peb Leeg nws yog nws ib tug Vajtswv riêng lawm. Ib tug Vajtswv riêng txawv txawv lawm, yeej siv Vajtswv txoj lus, yeej hais txog Yexus, yeej hais txog Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, tab sis mas qhov no mus tsis tau. Yog vim li cas? Cov nab npawb xov tooj no muaj lub npe tias nab npawb xov tooj tiag, tiam sis koj muaj ib tug hloov sab mas txawv hlo hos, muaj ib tug hloov txawv hlo, tab sis koj rho ib tug tawm koj, nws ntaus tsis tau lawm. Zoo li ntawd, yam Vajtswv tsis tau hais tias, muab tsis tau hais li ntawd mas txhob muab hais tias yog li ntawd, ces yus yuam Vajtswv hais li ntawd lawm. Yexus muaj Yexus, Vajtswv muaj Vajtswv uas yog Leej Txiv na. Twb yog vim li no Vajtswv txoj lus thiaj hais tias Vajtswv xaiv Yexus. Lo lus xaiv nej xav saib mas, yog nej hais tias Vajtswv yog Vaj Peb Leeg no, lo lus xaiv ntawm no no hauv Vajtswv tsis yog peb leeg os, ntau na. Hauv Vajtswv tseem muaj ib co Vajtswv, ib tug Vajtswv, Vajtswv tus kheej tseem muaj ib co Vajtswv ntau ntau na es mam li tau tes xaiv xaiv na. Ib yam li lo lus txib, Vajtswv txib Vajtswv tus tub txib, lossis tub txib no txib tus tub txib thiab li, lossis txib nws leej tub li ib yam. Vajtswv rov qab txib Vajtswv tus kheej, nej hais puas tau? Peb yuav tsum to taub thiab. Lo lus tias txib no mas tsab tsav yeej yog ib co tub txib nyob pawg lug rau ntawd mas Vajtswv thiaj tau tes thiaj txib tus ntawd xwb. Ib yam li lo lus tub hlob thiab na. Vajtswv txoj lus hais tias Yexus yog Vajtswv tus tub hlob no na. Mas qhov no qhia rau peb hais tias peb thiab cov tim tswv Yexus sawv daws cov no peb puav leej yog Vajtswv cov me nyuam. Vim no qhov tias Tswv Yexus yog Vajtswv tus tub hlob no mas peb yuav tsum to taub hais tias Yexus yog thawj tug Vajtswv tsim. Thawj tug Vajtswv tsim, tub hlob. Yexus yog lub hauv paus thiab nws yog lub ntsis. Nws yog chiv keeb thiab nws yog qhov xaus. Vajtswv yog tus ib txwm muaj nyob. Vajtswv tsis muaj qhov pib, tsis muaj qhov uas yuav xaus li. Es ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej thiab. Txij no mus no ces daim tom ntej no kuv yuav los mus hais rau ntawm, qhia rau ntawm Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26. Vim rau qhov sawv daws to taub yuam kev hais tias lo lus peb li no hauv Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26 no hais tias hais txog Vaj Peb Leeg ntag. Kiag thaum Chiv Keeb twb hais txog Vaj Peb Leeg lawm ntag. Vaj Peb Leeg yeej tshwm ua ntu zus ua ntu zus los mus ntag. Tab sis qhov tseeb tiag, tus hais tias, tus Vajtswv hais tias Vaj Peb Leeg no peb tsis paub nws yog tus twg. Peb tsum nco qab ntsoov dab Ntxwg Nyoog lub hom phiaj hais tias dab Ntxwg Nyoog mas xav kom dab Ntxwg Nyoog zoo li Vajtswv ntag es sawv daws pe hawm dab Ntxwg Nyoog nplawg ntias ntag, mas dab Ntxwg Nyoog yuav tsum tu qauv mas yuav tsum ua, yuav tsum qog Vajtswv ua ntag. Ces peb tsis paub ces Vajtswv yog tus tseeb, daim tseeb nyob rau tod, daim tod yog daim cuav xwb, tias peb ntseeg tau daim cuav, ntseeg tau tus cuav. Tej no yog tej uas ua rau sawv daws xav thiab, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Peb mam sib ntsib dua.